Best for Soil – anaeroobne mulla desinsektsioon, plussid ja miinused. Edastan teile teavet anaeroobse pinnase desinsektsiooni meetodi eeliste, aga ka puuduste kohta, lühidalt AST. Kui te ei tea, mis on AST, siis vaadake Best for Soil videot, mis sisaldab praktilist teavet AST kohta. Mis on AST? Mõiste AST tähendab mulla anaeroobse desinsektsiooni. See on meetod, mis loob pinnase ülemises kihis piiratud ajajooksul anaeroobsed tingimused. Enamik patogeene ja nematoode ei suuda selliseid tingimusi üle elada ja seetõttu hukkuvad. AST-meetodi puhul kasutatakse tonn haljasmassi hektari kohta 1 sentimeetri sügavusel. Sageli segatakse 40 tonni haljasmassi 40 sentimeetri sügavuselt mullaga. Pinnas peab olema märg või niisutatud. Pind kaetakse hermeetiliselt spetsiaalse kilega VIF. Sõltuvalt probleemseks osutunud organismidest peaks mulda katma 6 nädalat. AST on väga tõhus paljude nematoodiliikide tõrjeks. Näiteks niiduingerjad kartulikiduus, pahkiduus meloidogiine chitwood, fallax, incognita ning isegi sibulaingerjast Ditylenchus dipsaatsi väheneb tugevalt. Hästi läbiviidud AST-d ei ela üle seened Rhizoctonia solani AG3, Verticillium dahliae ja Sclerotinia sclerotiorum. AST-d rakendatakse edukalt maasikakasvatuses, mis suudab kontrollida Verticillium dahliae patogeeni, ja spargli kasvatuses, mis suudab kontrollida Fusarium oxysporum FSP spargel patogeeni. Kuna pinnasesse on lisatud ainult orgaanilisi materjale ja vett, ei jää pärast desinfitseerimise protsessi mulda soovimatuid keemilisi aineid. Pinnast ei steriliseerita nagu pärast aurutamist. Paljud kasulikud organismid jäävad peale AST rakendamist ellu ja populatsioonid taastuvad päevade jooksul ning mõned neist isegi tundide jooksul pärast õhukindla katte VIF-i eemaldamist. Mõne liigi puhul AST-meetod ei anna tulemust. Heaks näiteks on Trichodorids, mida nimetatakse ka vabalt elavaks nematoodiks, mis levitab tobacco rattly viirust. Porgandis ja suhkrupeedis leiduvad Rhizoctonia AG2 ei suudeta üldse kontrollida. Pythiumiga seotud probleemid võivad pärast AST rakendamist minna hullemaks. Enne AST kasutamist peate teadma, millised kahjurid või haiguse tekitajad on põllul ja kontrollima, kas AST-meetod on nende puhul efektiivne. AST ei ole efektiivne vähem kui 15-kraadisel mullatemperatuuril. See tähendab, Põhjamaades saab seda rakendada ainult suvehooajal. AST rakendamiseks peate valima põhikultuuri, mida koristatakse varakult. Näiteks lehtsalat, herned või talioder. Praktiliselt läbitungimatul kilel VIF tuleb regulaarselt kontrollida kahjustusi. Aukusid tuleks parandada esimesel võimalusel, et takistada hapniku ligipääsu pinnasele, et tagada meetodi efektiivsus. Läbitungimatud kiled VIF-i saab kasutada ainult 1 kord ja seda ei saa korduv kasutada. See muudab antud meetodi kalliks. Alternatiivid antud kilele, nagu pihustatav kate või korduv kasutatav kile, on alles teadusuuringutes. Praegu on see meetod kasutatav kõrge tooteväärtusega põllukultuuridel, nagu näiteks spargel, aedmaasikas või väikeste alade töötlemiseks esmakordsel kasutusele võtmisel. Kasulikud mullaorganismid, mis vajavad regulaarset hapnikuvarustust, näiteks vihmaussid, ei ela AST-protsessi üle.